Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян уджтас интереснӧй йӧзъяскӧд майшӧдлана темаяс йылысь. Висьталам, мый тайӧ веськыд эфир, и позяс миянлы сетны юалӧмъяс дзик-дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Тайӧс позяс вӧчны Контактын, «Юрган» лист бокын. Талунъя гӧсьт Елена Филиппова, «Один хороший человек» проектӧ пырӧдчысь. Видза оланныд, Елена. Ме тӧдмалі, мый ті Одыбысьӧсь, да? Да. И менам эм некымын тӧдса, и кӧсъя тіянлы висьтавны, мый одыбсаясыс меным быттьӧкӧ кажитчӧны зэв вежӧраӧсь и зэв сэтшӧм уджач йӧз. И талун ми тоже сёрнитам мый уджтас йылысь, кӧні уджалӧны йӧзыс, да? Висьталӧй, пожалуйста, кутшӧм тайӧ проект «Один хороший человек», сійӧ Сыктывкарын зэв тӧдса, а мукӧд республикаас абу. Чуть-чуть неунышта висьталыштӧй, мыйсяма проект. Ну, проектыс в основном... Проектыс тайӧ, кыдзи шунысӧ, мыйсянь тіян заводитчис пырӧдчӧмыс тайӧ проектас, уджтасас, да? Ме пырӧдчи, ну, гожӧмнас лоӧ кыдзи кык во, кыдзи проектас пырӧдчи. Ага. Василий Полевой локтіс миян общагаӧ. Ага. Сэки вӧлі общагаын на олам. И шуис, мый мыйкӧ колӧ восстановитны, ну, мый... Тіянӧ прям пырис? Да, эз миян, корис йӧзсӧ ылла вылӧ. И предложитіс мыйкӧ восстановитны общагасӧ. Мый татӧн челядьыслы оз позь овны татшӧм мыйкӧ условияясас. Тайӧ кутшӧм общежитие вӧлі? Димитрова, 56. Ті сэні олінныд? Да, сэки вӧлі олам сэні. Ті сэні, тіян сэні вӧлі комната, кодӧс ті ньӧбинныд? Эг, ми снимайтам вӧлі. Снимайтам. Ну, условияыс тан ужаснӧй, общагас ужаснӧй. Киссьӧ, да? Киссьӧ нин. Краскаыс, ну, сэтӧн ремонтыс уже зэв уна во нин эз вӧв. И вот предложитіс мыйкӧ вӧчны. Не виччысьны, да, не виччысьны некодӧс. Вот. Ыззисны эз йӧзыс? Ну, омӧля. То есть зэв этша, зэв этша эз ӧзты быттьӧ на, да, в основном петісны мыйкӧ, ну, кодлӧн челядьыс выйым, ну, тоже этша. Тіян тоже эм челядь? Менам, да, менам нёль челядь. Дзоляыс сэки вӧлі арӧсӧн на муртса. Ага. Вот. И ті решитінныд пырӧдчыны, да? Да, да. Ну, и кыдзиджык ставыс вӧлі? Ну, первой заводитім ставсӧ уберитны, чиститны, мыськыны. Чуть-чуть ещӧ мыйкӧ. Василий Полевой или тайӧ коді вообще? Ну, коді тайӧ? «Один хороший человек». Ага. Вот и ми шуам, мися, кутшӧм тайӧ проект. Шуӧны сійӧ вот Василий Полевой, коді вот сійӧ организаторыс. Ага. Сійӧ йӧзсӧ ышӧдӧ, да? Да, мед мыйкӧ расны, заводитасны, мед оз виччысьны некодӧс. Ага. Сійӧ воӧдчис тіян общежитие, да? Да. И ті решитінныд пырӧдчыны. Давайте висьталыштӧй ещӧ та йылысь. Кыдзи тайӧ лоис? Ну, заводитім ремонтируйтны общежитиесӧ. Краситны, штукатуритны. Краскаяссӧ кыдз босьталінныд? Ну, коді петаліс сэтчӧ уджалнысӧ? Ну, миян выйым, сэтӧн выйым штукатур-маляр женщина. Вот сійӧ миянӧс велӧдіс ставсӧ с нуля. Ага. Мыйла ми нинӧм огӧ кужӧ прамӧйыс. Ага. А сэтӧн колӧ вӧчны капитальнӧя вӧлі. Вот. Мый ті сэні вӧчинныд? Сійӧ общежитиеас и тайӧ уджас ті мый вӧчинныд? Абу ті конкретно, а вот кутшӧм вӧлі общежитиеыс и кутшӧмӧн сійӧ лоис? Но общежитиеыс вӧлі ужаснӧй. Подвалсьыс вӧлі невыносимӧя мыйкӧ. Дук кылӧ, да? Дук кылӧ. Ужаснӧя. Зэв уна ном вӧлі. Мыйла ва вӧлі мыйкӧ подвалыс. Сійӧ вот локтіс, договоритчис управляющӧйкӧд, миянлысь косьтісны подвалсӧ. Номъясыс бырины. Ага. Вот. Трубаяссӧ вежлалісны. Вот. Ми асьным вот штукатуритім, ставсӧ чиститім, важ краскасӧ уберитім. Вот. И краситім. Сэсся вӧчим ыджыд раскраска. Рисуйталім стен вылас. И карсьыс коді кӧсйӧ вӧлі, локтас краситны. Ага. Унаӧн йӧзыс сэтчӧ пырӧдчылісны сэки? Сэки, да. Йӧзыс зэв уна волісны. Именно краситчынысӧ, да? Краситчынысӧ, да. Челядьыслы зэв ёна кажитчӧ вӧлі именно вот сэтӧн. Мультикъясысь рисунокъяс вот зэв уна вӧлі, кодъясӧс любитӧны челядьыд. Гӧгӧрвоана. Ті уна челядя мам, и ичӧтджык кагаыдлы сэки, кодыр ті пырӧдчылінныд, вӧліс, наверно, ну, кымын, годик, да? Да. И кыдзи ті босьтанныд вӧлі кагасӧ и петанныд краситчыны или кыдзи? Ог. Локтас, медыджыд кагай вот локтас вӧлі велӧдчанінсьыс. Пукалас. Ну, ыджыдджыкъясыс велӧдчанінсьыс тоже вот отсалӧны, ме вӧлі пета. Вот, и час воӧдз вӧлі, 3 чассянь час воӧдз, мукӧддырйиыс кор 12 часӧдз. Краситчан, да? Краситчан, да. Ага. Асьныс челядьыс тіян вӧлі пырӧдчӧны или оз? Да, медыджыдыс вот кор батьыс локтас уджысьыс, медыджыдыс вот локтас вӧлі отсасьны. Вот, сійӧ и рисуйтчис тоже. В основном сійӧ и рисуйтчис. Ну и ещӧ ӧти девушка, вот миян сэтӧн активистка. Вот. А сэки, шуан, вот, карсаясыс зэв уна пырӧдчисны, а сійӧ общежитиеас олысьыс уна пырӧдчис? Но изначально морт 10, наверно, петісны. А сэсся вот аддзӧны, вот, мый вежсьӧ общежитиеыд, мый мичаджык лоӧ, вот, заводитісны петласьны. Даже мукӧдыс вот пинясьӧны вӧлі, зэв ёна, мый войнас шумитан, чиститан, всё равно шум. Помланьыс и найӧ петісны. Тоже. То есть ті тайӧ мича, бур, азыма уджалӧмнас унаӧнӧс сэтчӧ быттьӧкӧ пыртінныд, да? И зэв унаӧн вот подружитчим. И ӧнӧдз на дружитанныд, да? Да, хоть и ме уже почти во сэсь мыйкӧ вуджим. Общежитиеысь ті вуджинныд, да? Да, ми ньӧбим аслым квартира и вуджим. Вот, и до сих пор вот общайтчам. А ёртасьӧмыс эм на, да? Эм, да. Миян локтісны юалӧмъяс. Кымын морт пӧ проектас? Ме так, ме гӧгӧрвоа, мый ставнас проектас. Абу сійӧ общежитие краситӧмас, да? А ставнас. Верманныд висьтавны, кымын тайӧ морт? Ог, зэв уна морт уже. Вот, ӧні вот зэв уна морт пырӧдчисны вот сэтчӧ проектас. Мыйла проектыс тэн зэв уна. Кутшӧм нырвизьяс ещӧ эмӧсь? Скверъяс, площадкаяс детскӧй восстанавливайтлім. Вот. Субботникъяс устраивайтлім. Ёг контейнеръястӧ вот мыйкӧ разрисовывайтлім. Ага. Вот. Димитрова вылын вот вӧчлім, гожӧмнас чиститім сказочный сквер, вот ӧні вот. Сэтӧн мыйкӧ. Пырӧдчӧны тоже йӧзыс, оз? Пырӧдчӧны. Челядь вот зэв унаӧн отсасьӧны, вот субботникъяс вылад петӧны. Мам-батьыс оз виччыны, ӧні ведь оз позь челядьыслы уджавнысӧ. Ну, мам-батьыскӧд тоже петласьӧны. То есть тайӧ абу некутшӧм сьӧкыдлун, да? Оз. Коді мый вермӧ, коді вот кураннад увӧртыштасны, коді вот поснит ёг чукӧртыштасны. И тіян бӧрын ставыс сэтӧн, позьӧ шуны, дзим-дзурк, да? Да. И ставыс зэв мича. Да. Нӧшта вопрос эм миян. Код вылӧ пӧ ті асьныд велӧдчылінныд и кутшӧм тіян профессия? Ме велӧдчылі продавец вылӧ. Но продавецнас уджалі эг дыр. Вот. Сэсся пыри столовӧйӧ уджавны. Тоже уджалі. Но сэтӧн уджалі во квайт, наверно. Ну, сэсся уволитчи. Ӧні челядькӧд пукала. Ага. И тайӧ волонтёрскӧй, позьӧ шуны, нырвизяс ті быттьӧкӧ уджаланныд, да? Позьӧ оз тайӧс уджӧн лыддьыны? Уджнад тайӧ оз позь, тайӧ просто помощь. Быттьӧ отсала. Кор верма, кор выйым свободнӧй кадыс, сэки петала. Кытчӧ ещӧ ті пырӧдчылінныд? Ну, субботникъяс вылад вот ветлӧдлі. Ну вот, кор сказочный скверсӧ вот восстанавливайтлі, сэтчӧ вот ветлім. А, и ті шуанныд, мый тайӧ с удовольствием и тіян челядь тоже пырӧдчӧны, да? Мый тайӧ тіянлы и челядьыдлы сетӧ? Ну, мый сетӧ. Ну, по крайней мере, челядьыд оз гуляйтны кӧнкӧ непонятно кӧні. Найӧ велӧдчӧны отсасьны. Найӧс заводитӧны любитны природасӧ. Мыйла асьныс увӧртӧны вот сійӧ йӧзыс, мый шыблалӧны, найӧс убӧртӧны. И найӧс уже понимайтӧны, мый шыблавнысӧ лучше не. Оз ков, да. Мый сы вылӧ выйым мусорка. Мый сэтчӧ позьӧ мыйкӧ. Шыблавны, да? Да. Ті висьталінныд, мый медводз тайӧ вӧлі кӧртымалӧм патера, да? Абу патера даже, а жыр общежитие, да. Сэсся ті вуджинныд. Татшӧм первой медводдза юалӧм. Кодыр ті ӧтлаын став уджсӧ вӧчинныд, кытысь краскаяссӧ босьтінныд, кытысь кисточкаяссӧ, асьныд ньӧбинныд или кытысь? Ну, сэтӧн коді кымын вермӧ мыйкӧ, ну, общежитиеас олысьяс, коді оз вермы петнысӧ, найӧ сьӧмсӧ сетӧны. Ну, быттьӧ краскасӧ ньӧбнысӧ да кисточкаяссӧ, коді вот ремонт вылас колӧ, штукатуркаяс да. Вот. Один хороший человек зэв уна вот отсаліс тоже вот материалъяснас. Именно проектыс, да? Да, проектыс. А тайӧ проектыс, щас сы дорӧ, конечно, воӧдчылам на. Кстати, то локтӧны вопросъяс. Кутшӧм деньга вылӧ пӧ олӧ проектыс? Ну, проектыс вот олӧ, вот йӧзыс и мыйкӧ деньгасӧ сетӧны. Кодлӧнкӧ ремонтъяс бӧрти кольӧ материалъясыс, тоже сылы сетӧны. То есть вот йӧз помощьӧн, тшӧт весьтӧ, да, быттьӧкӧ. Да. Ага. И ті тоже отсасянныд, да, если кӧ, например, он и краситчӧй да сідзи водзӧ, тшӧтш сьӧмӧн, да, отсасянныд? Да, ме уже воысь дыр нин донатита быттьӧ. Ну, сеталанныд отсӧг вылӧ сьӧм, да? Кыдзи настоящий волонтёр. Гӧгӧрвоана. Нӧшта, мый сяма йӧз волонтёръясыс? Вот асланыд, ті ведь унаӧнкӧд тӧдмасянныд, ёртасянныд, кутшӧмӧсь йӧзыс пӧ волонтёръясыс? Просто йӧз, обычнӧй йӧз. А мыйла сэтчӧ, допустим, оз ставныс пырӧдчыны? Ну, пырӧдчыны сэтчӧ, коді кӧсйӧ. Коді кӧсйӧ отсасьны. Коді понимайтӧ, мый колӧ отсасьнысӧ всё равно. Просто йӧз. В общем, татшӧм, кутшӧм, допустим, ті, ми, ставныс, коді, и татчӧ вермас пырӧдчыны быдӧн. Быдӧн, быдӧн. Нинӧм оз ков. Кодлӧн выйым желание. Только колӧ желание, да? Кытчӧ, допустим, колӧ воӧдчыны? Эм кутшӧмкӧ места, кутшӧмкӧ офис ли мый ли, или мый, гижны интернетын? Позьӧ гижны интернетын, сайт, группа «Один хороший человек». Мый кӧсъян отсыштны. Быд суббота мыйкӧ проводитӧны челядьлы лазертаг бесплатно. Ага, ага. Сійӧ став челядьыслы или кодъяс? Став челядьыслы. Коді кӧсйӧ. Ага. То есть позьӧ гижны, пырӧдчыны, и позьӧ сэні и уджавны, и позьӧ шуны гажӧдчыны, да? А ми ветлам реклама вылӧ, а та бӧрын водзӧ кутам сёрнитны зэв интереснӧй проект «Один хороший человек» йылысь. А миян реклама бӧрын бара на веськыд эфир. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны миянлы юалӧмъяс. А ми нӧшта висьталам, мый миян эфир, веськыд эфирын «Один хороший человек» уджтасӧ пырӧдчысь Елена Филиппова. Водзӧ кутам сёрнитны сы йылысь. Вот первой вӧлі тіян съёмнӧй патера. Сэсся ті вуджинныд, кыдзкӧ тайӧ «Один хороший человекыс» тіянлы отсаліс эз? Да. Кыдзиджык и... Ну, материал, ми ньӧбим квартирасӧ тоже в ужасном состоянии. Да? Вот, и тоже артельӧн уджалінныд сэні или кыдз? Эг, ме ачым. Очень. Но вот материалнас отсаліс. Вот. Штукатуркасӧ вот зэв уна сетіс. Краска. Ага. Видзӧдлӧй, получается, ті, шуӧны тай, мыйта унджык отсалан да, сымында бӧртасыс тэныд локтӧ бӧр. Ті ас вылад тайӧс верманныд, он шуны. Гашкӧ, ещӧ кыдзкӧ отсаліс тайӧ проектыс тіянлы? Ну, менам челядьлы вот, сылӧн выйым зэв бур проект, вот, сылы сдайтӧны важ мыйкӧ техника, вот, жугалӧм техникатӧ, ноутбукъяс, телефонъяс. Вот, и сыысь вӧчӧны ӧтикӧс быттьӧ, ну, мыйкӧ. И вот менам челядьлы подаритісны ноутбук колян во велӧдчӧм вылӧ. И тайӧ ӧні зэв колана, потому что уна челядь, колӧ быдӧнлӧн ведь вӧлі ноутбук либӧ компьютер, тем более, что миян ӧні зэв часто ми петам дистанционнӧй велӧдчӧм вылӧ, да? Да. Зэв бур, зэв бур тор, да ведь? Ме ещӧ тӧда, мый нӧшта эмӧсь нырвизьяс, вот шуам, сказочный городок вӧчлісны, да? Сказочный сквер, да. Да, сказочный сквер. Сэсся ме нӧшта тӧда, мый эмӧсь библиотека, ну, библиотека чукӧртӧны, вот техникатӧ чукӧртӧны. Да. Кутшӧм нӧшта эмӧсь нырвизьяс, кодъясӧс ми, шуам, даже, может, огӧ на и тӧдӧй. Вот ме техникатӧ первойысь, шуам, кыла. Ну вот налӧн выйым ещӧ склад. Кытчӧ вот сдайтӧны, кодлӧн вот, ну, посуда, техника, вот сэтшӧм обычнӧй техникаяс, вот мый, стиральнӧй машинаяс, да, вот кодлы вот оз ков. Ну, шуам, уджалӧ, но... Да, да. И сылы вот, ну, вана, сійӧ сэсся вот, кодлы вот требуйтчӧ, вот сылы вот позьӧ сійӧ склад вывсьыс босьтны. Ага. Дон мынтытӧг, да? Да, да. Ещӧ вот сказочный городок йывсьыд висьталӧй. Мый сяма тайӧ вӧлі уджтас? Но сэтӧн вӧлі заброшенный сквер, коді уже... Кӧні сійӧ вӧлі? Ой, Димитрова, 17 и 22. Сійӧ йӧръясас, да? Да, да. Сэтӧн заросшӧй вӧлі дзоньна скверыс, вот сійӧ ставсӧ пилиталісны, лёк пуяссӧ. Кустарникъяссӧ убӧртісны, коді мешайтчӧ, чиститісны, вот, мыйкӧ. Ёгыс зэв уна вӧлі, вот сэсся убӧртісны. Ті тоже сэтчӧ пырӧдчылінныд, да? Да. И мый сэсся, в конце концов, артмис? Сэтӧн зэв лӧсьыд сквер артмис, сэтӧн беговой дорожка вӧчисны, позьӧ котроны. Вот, сэтӧн деревяннӧй скульптураяс вӧчалісны. Зэв интереснӧй тоже, мый. Вот. Ӧні вот ледянӧй скульптураястӧ вот вӧчисны, ёлка пуктылісны сэтчӧ. То есть сійӧ лоис сэтшӧм места, кытчӧ позьӧ быдӧнлы волыны шойччӧм вылӧ, да? И синтӧ, шуам, гажӧдан, и ачыд гажӧдчыштан, да? Гӧгӧрвоана. Елена, ещӧ висьталӧй, пожалуйста, кыдзи бӧрйӧны объектъяссӧ, да, медым, шуам, бурмӧдны. Вот кыдзи, шуам, тіянлысь общежитиетӧ бӧрйисны, мый вылын ӧні уджалӧны, кутшӧм объект вылын, кыдзи бӧрйӧны? Ну, Василий Полевойыслы гижӧны, мыйкӧ, коді вот кӧсйӧ восстановитны, например, общежитиесӧ. Вот сійӧ сэтчӧ мунас, и йӧзыскӧд, вот активистъяскӧд сёрнитӧны. Сійӧ ачыс нинӧм оз вӧч. Сійӧ йӧзсӧ только ышӧдӧ. Да. Вот. Сылӧн артмӧ? Ну, по крайней мере, миянкӧд артмис. Кутшӧм кывъяс сійӧ тіянлы шуис? Мыйла вот тіян, шуам, сьӧлӧмыд... Ну, сійӧ просто объяснитӧ, мый челядьыдлы оз позь сэтшӧм местаас овнысӧ. Сійӧ колӧ вӧчны ради будущего. Да, да. А мый сідзи абу гӧгӧрвоана, мый киссьӧ, ставыс киссьӧ, тэ верман кайны лестницатӧ, а тэ верман сэтчӧ провалитчыны. Ну, мукӧдыс велалӧмас виччысьны, мый налы вӧчасны. Вот. Мый аслыныслы оз ков вӧчны, мый сійӧ кодкӧ локтас, кодкӧ должен вӧчны налы. Вот. А если виччысьны кодӧскӧ, то дзикӧдз киссяс. Гӧгӧрвоана. А ті вот тӧданныд мый, ну, даже он тӧдӧй, а асьныд шуанныд мый, тайӧ проектъясысь ті онӧ нинӧм босьтӧй, да? Наоборот, даже вот отсаланныд проектыслы, шуам, асланыд уджӧн и даже сьӧмӧн. Эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс, ну, лёктор висьталӧны? Уна йӧзыд сэтшӧмыд. Конкретнӧяс ог вермы висьтавны, коді именно, но унаӧн гижалӧны Василий Полевойыслы зэв лёкторъяс, мый сійӧ наживайтчӧ йӧз вылас, мый сійӧ ставсӧ зепталӧ, мый сылысь тӧдӧны. Вот, а на самом деле сійӧ ассьыс на зепсьыс босьтӧ, мед и бензин вылад мед ветлӧдлыны проектъяс вылад. Бензин вылад зэв уна мунӧ деньгад. И материалъяссӧ мукӧдыс аслас сьӧм вылад босьтас. Уна ачыс вӧчӧ, а сы вылын зэв уна тор кутчысьӧ, получается, да? Ме ещӧ аддзылі, мый ті отсаланныд не сӧмын общежитиеясын, да, не сӧмын челядьлы, но и верстьӧ йӧзлы. Аддзылі, мый босьтӧмны кодкӧ кысысь мортлы, шуам, бабушкалы, да, ньӧбӧмны тупыльяс, да, сэсся кодлыкӧ пач тэчӧмаӧсь. Мый сяма тайӧ вот туйвизь тайӧ проектас? Но тупыльяссӧ вот ньӧбасны вот, и сылӧн зэв уна вот конкурсъяс выйымӧсь. Например? Челядьыдлы вот рисуйтчана конкурсъяс. Вот, сьылана. Коді сэтчӧ пырӧдчӧ, кыдзи, что, ну, что за челядь. Ага. В основном. Вот, рисуйтчасны, сылӧн группаясӧ вот выкладывайтӧны, и сэсся вот мыйкӧ голосуйтӧны быттьӧ. Вот и подарокъяс вӧлас, вот. Подарокъяссӧ бара кытысь босьтӧны? Аслас вот сьӧм вылад и босьтӧны. Именно тайӧ проектыслӧн сьӧм вылас, да? Да. Ме тӧда ещӧ, мый Выль во вылӧ вӧліны подарокъяс, мый сяма подарокъяс, кыдзи тайӧ ставыс тоже нуӧдчис. Кыдзи челядьсӧ бӧрйисны, кодлы колӧ вот, кодӧс колӧ поздравитны. Кыдзи тайӧ вот ставыс. Сы кузя даже вот подробнӧясӧ вот ог куж шунысӧ. Коді гижӧ или кыдзи, вот меным интересно. Но стэн челядьясӧ вот поздравить, но в основном вот кытчӧ ветлӧдлӧны, сійӧ вот садикад вот ветлӧдліс вот, раздельный мусор вот чукӧртӧны. Вот тайӧ тоже зэв интересный проект, та йылысь тоже висьталыштӧй. Вот народная плитка проект налӧн выйым. Вот садикӧ плиткаяс, вот найӧс чукӧртісны пакетъяс. Вот, налы сетісны плитка, сійӧ мыйкӧясысь, пакетсьыс. И вот установитісны плиткаяссӧ, вот, сійӧ, ну, мыйкӧ, пакетъясысь вӧчӧны. Целлофановӧй пакетъяс, да, чукӧрталісны дзолюкъяс, мед ставныс ваялісны, мед оз шыблавны, да? Велӧдӧны челядьсӧ сійӧ не шыбитны, сійӧ позьӧ перерабатывайтны. Вот. То есть тайӧ нӧшта ӧти зэв ыджыд направление, и зэв, между прочим, ну, колана, и зэв сэтшӧм, но, майшӧдлана, потому что ми тырны кутім лӧпнас, да, ведь тырны кутім. А ті татчӧ пырӧдчылінныд эн? Да. Ми уже пӧшти во нин вот пакетъяссӧ сдайтам вот. Именно сылы вот локтасны, босьтасны. То есть колӧ висьтавны? Ну, колӧ, то есть, висьтавны, шыӧдчыны, мый оз ков хотя бы пакетъяс, точно оз ков некытчӧ шыбитны, ӧтик пакет с пакетами тай ставныслӧн эм, да? Да. Пакет с пакетами чукӧртӧй, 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 и кытчӧ сэсся колӧ вайны? Сійӧ позьӧ вот гижны «Один хороший человек» группаяс. И найӧ асьныс босьтасны. Асьныс локтасны и босьтасны. То есть телевизор видзӧдысьяслы и радио кывзысьяслы ми висьталам, мый энӧй шыблалӧй, да, гижӧй, аддзӧй контактысь тоже тайӧ группасӧ, гижӧй, и тіянлысь босьтасны, тіянлысь пакет с пакетами, да? Да. Значит, миян эм зэв уна юалӧм. Эмӧсь пӧ абу дыш волонтёръяс? Ну, дыш волонтёръяс, вот даже ог тӧд. Но шуам, пырӧдчисны, а сэтӧн пукалӧны, ме ог тӧд, и ставнысӧ командуйтӧны: таті красит, таті эн. Сэтшӧмсӧ эг казявлы. Если пырӧдчӧны, то найӧ отсасьӧны. Уже нин зільӧс, да? Да, да. Сэтчӧ пырӧдчӧны именно вот кодъяс кӧсйӧны уджавнысӧ, коді кӧсйӧ отсасьнысӧ. Кодлӧн эм желание. Коді оз кӧсйы, сійӧ оз и, найӧ сэтчӧ оз и пырӧдчыны. Гӧгӧрвоана. Нӧшта юалӧм. Примитанныд пӧ пакетъяс, а кӧлуй примитанныд он? Примитӧны оз? Но сэтӧн, по-моему, кӧлуйсӧ оз мыйкӧны. Кӧлуйсӧ босьтӧны мӧд проектъяс. Сэтӧн именно вот техника да мый да, вот сэтшӧмторъяссӧ вот босьтӧны. То есть эм кӧ тіян ӧтик важ ноутбук, да? Да. Позьӧ сійӧс важ телефон, коді куйлӧ, валяйтчӧ, некодлы оз ков. Сійӧс тоже примитӧны, да? Тоже примитӧны, да. А сэтысь, шуам, куима-нёль телефонысь позьӧ вӧчны ӧтикӧс или мый? Да, сэтӧн, ну, всё равно кутшӧмкӧ запчасть уджалана. Вот сійӧ лӧсялас мӧд телефонлы. То есть сэні сэтшӧм умелецъяс эмӧсь сійӧ уджтасас, да? Сылӧн проектас эм, да. Зэв интереснӧй тор. То есть ми нӧшта вермам висьтавны, мый не сӧмын пакетъяс ваялӧй, да? Ваялӧй татчӧ тіянлысь куйлысь важ телефонъястӧ, куйлысь важ ноутбукъястӧ, важ планшетъястӧ, энӧй гортад нинӧм видзӧй, да? Некутшӧм склад оз ков вӧчны, позьӧ. Ставсӧ сэтчӧ. Да. А найӧ уже нин тӧдӧны, мый сыысь позьӧ вӧчны, да? Нӧшта миян юалӧм. Мыйсяма морт пӧ сійӧ вот Полевойыс, Василий Полевойыс. Но ми сёрнитімӧй нин, да ведь? Сійӧ обычнӧй морт. Коді вот ӧтик лунӧ, нёль во сайын, позьӧ шуны, валяліс и решитіс, вот мый колӧ отсыштны, мый, мыйкӧ оз позь татшӧм карас овнысӧ. Ачыд кӧ нинӧм он кут вӧчны, да, некод тэныд оз лок, некутшӧм бабуся, дедуся, и оз кут нинӧм вӧчны. Миян эм зэв интереснӧй юалӧм, мыйла пӧ проектыс шусьӧ «Один хороший человек», кодыр уджалӧны тырысӧн, и мыйла пӧ оз шусьы «Много хороших людей». Но кор сійӧ проектыс появитчис, сэки вӧлі ӧтик морт. Ӧтнасӧн сійӧ заводитіс, против системы или за систему, да? Ну, сійӧ заводитіс договаривайтчыны вот администрацияыскӧд, вот сійӧ ставныскӧд лӧсялӧ. Вот. Договаривайтчӧ управляющӧйяскӧд, мед мыйкӧ керасны. Отсаласны общежитиеясӧ. Ті согласӧсь, мый тадзи проектыс шусьӧ, хотя ведь ті ставныд уджаланныд сэні? Но основнӧйыс-то Василий Полевой, коді сійӧ ветлӧдлӧ и договаривайтчӧ. Но ме согласен, да. То есть тайӧ сэтшӧм морт, код вылын ставыс кутчысьӧ, да? Тайӧ мортыс кӧ, допустим, тайӧ проектысь ӧткажитчас, проектыс оз ло, да? Или водзӧ на лоас? Может, и лоас, но уже оз сэтшӧм ло. Может, торъялас проектыс, уна разнӧй проект лоӧ. Вот сійӧ как бы ӧтлӧдлӧ ставнысӧ. То есть нимыс уджтасыслӧн всё-таки сэтшӧм, кутшӧм эм, да? Да. Нӧшта, значит, менам локтіс юалӧм. Кытчӧ позьӧ вайны ставсӧ тайӧс, мый ми йылысь нин сёрнитімӧй, кӧлуй эмбур, адресыс пӧ кутшӧмкӧ эм, абу? Эм, но адрессӧ вот ме ог помнит. Сійӧ позьӧ просто договоритчыны, гижны «Один хороший человек», вот, группаас, и договоритчыны, кор позьӧ вайны. И кытчӧ вайны, да? Позьӧ вайны, да. Но ёнджыкасӧ босьтӧны или мый? Но мый вермӧ, сійӧ ачыс босьтӧ. Вот, в основном, да, босьталӧ сійӧ. Но гырысь техникаястӧ да мый да, в основном, ваялӧны. Гӧгӧрвоана. И ме нӧшта кӧсъя ӧтик вопрос юавны. Шуӧны, мый унджык тэ сетан, да, сымында пӧ бӧртасыс тэныд локтӧ унджык. Ті асланыд семья вылын либӧ ас вылад, кыдзкӧ, Елена, чувствуйтанныд он тайӧс? Ме даже ог тӧд. Ме ог даже шу материальнӧй торъяс, да, ме ог та йылысь сёрнит, а ме вот именно сёрнита сы йылысь, мый юала сы йылысь, мый ті рад пырысь тайӧ, ну, мунанныд, сэсся радланныд, вот та йылысь чуть-чуть сёрнитышт. Меным аслым приятнӧ просто отсавнысӧ. Ме понимайта, мый ме сійӧ вӧча аслым. Аслым челядьлы. Гӧгӧрвоана. Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы татшӧм бур, интереснӧй сёрниысь, и коркӧ волӧй на бара. А ми нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын «Один хороший человек» уджтасӧ пырӧдчысь Елена Филиппова. Аски миян студияӧ Наталья Муравьёва дорӧ волас гӧсьт Дарья Киселёва. А тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас, отсасьӧ йӧзлы, и тайӧ отсасьӧмыс сетас и тіянлы зэв ыджыд бӧртас. А ме янсӧдча тіянкӧд, студияын вӧлі Елена Хозяинова, и сӧмын став бурсӧ.